Colette, l'étoile vespère, 3. Me revoilà, quel temps! Tu es bien? Très bien. Tu ne travailles pas, j'espère. Dieu m'en préserve. Au contraire, je joue. Une autre fois, le renouveau fait songer à une rose immergée. Il brille sous l'eau, toute averse, gaie, mousse crue en quelques heures, d'un ongle vert, au bout d'une branche s'égoutte sans fin une goutte, encore une goutte, et toujours une goutte qui alimente le chant des cascatelles souterraines. L'embryon est aqueux, l'herbe jute, l'écorce fend, l'argile sirupeuse trahit le pied. Mais une sourde lueur s'attache à chaque pli des eaux débordées. En un moment, l'iris se dégaine et la pluie est tiède. Au crépuscule, la rivière fume comme un feu de fan. Une première écume verte se colle à la face des troncs qui regardent le nord-est. Et dans nos cheminées, le feu sue, bave et grommelle, insidieuse, où une odeur monte de la cave. Jusqu'au rez-de-chaussée. Qui est-ce qui sent comme ça? Ce qui sent comme ça, c'est un fût plein que le printemps moisit des natures et qui, de vin, tourne en vinaigre. On accouche la barrique, trop tard, d'une mer énorme, sorte de poulpe horrible, violâtre et gélatineux. Grande clameur chez les ménagères. Le cidre est tué! Elles émergeaient du cellier, menant le deuil du cidre, brandissant un pichet plein d'un jus sombre et trouble, comme la vieille bière, et qui a perdu toutes ses vertus. Toussant le sucre, l'aigre, le cornichon, hors d'âge, le marc de pomme, la betterave ensilée. C'est ton odeur, printemps moisi. Mais pour peu que le soleil et le vent se ravisent, tu es pourtant le chemin fertile et vaseux, l'acide venelle qui nous mène au plus beau de l'année. Le temps de réfrigérer les moisissures, de servir sur la fleur, en plateau du laurier teint, un dernier petit entremets de giboulée éphémère. Et le printemps torride violentera
toutes les éclosions. C'est le plus difficile à évoquer. Je l'empoigne par un bourgeon, un germe vermiforme, une viorne, et je tire à moi avec précaution. Sur les champs nus règne le silence et la chaleur. Un peuple impotent et divers se traîne, volette et retombe. Des pattes débiles tâtonnent, boitent, des ventres rampent. Partout, un insecte succombe au bord de la source de la vie. Une larve laiteuse rend son sang blanc. La chrysalide éclate comme une cosse. Un massacre s'organise. Dans les ténèbres du sous-sol, devant la créature achevée, une porte allait s'ouvrir et ne s'est pas ouverte. La fureur de mourir va-t-elle surpasser celle de naître? C'est le printemps rôti qui accourcit l'herbe et les lances du blé. Vent d'est, pas de rosée. Le rosier perd ses boutons fermés. Le cerisier ses cerises ridées. L'ail jeune, l'échalote sensible, pas. Pitié pour la fleur du pois qui prie pour que la pluie la change en cosse. À ce printemps véhément, je superpose encore l'idée de l'amour, pour ne pas me rappeler que la dureté intéressée de la vue amoureuse, le petit groin rose de l'amour, son secret langage de corps, de garde. Quelle modeste jeune fille, habitée d'amour, ne flétrit in petto sa rivale en la traitant de gueule de poux et de vache malade. Il est étrange que cette sorte de printemps soit encore au nombre de mes récréations mystérieuses de femmes âgées.